Wid tid i d-ittwalin akka di tallit-agi n waṭṭan amcum, abeɛɛuc-agi amcum, avirus, anfafad, akken i s-qqaren daɣen kra, coronavirus. Nekmen yakk deg yexxamen-nneɣ, nenna-yas d tagnit i wakken ad s-nsiwel yakk i imeɣnasen iqeddcen di yal tama n umaḍal. TQ5, d isem-is i d lfal-is. Xemsa-nni, xemsa, akka i t-ittawadeɣ les continents. Di xemsa continents-agi, Tafriqt, Asya, Turuft, Marikan n wadda, Marikan n ugafa, ttidiren Leqbayel. Ihi, mkul tamurt, nenna-yas, ad nruḥ ad nwali, akka i s-yenna Meɛṭub, anda yella Uqbayli, ad t-nesseḥḍer. Ad nruḥ ad nwali, tura ad nerzu à l'Angleterre, à tmurt n Legliz. Tmurt n Legliz, yella dinna yiwen n wudem. Yiwen n wudem yessewhamen. 28 iseggasen din, d win iqeddcen ṣṣbeḥ meddi ɣef teqbaylit tamaziɣt s umata. Ulac anaẓur i d-iruḥen ur t-iqubel. Ulac ameɣnas iqeddcen ɣef teqbaylit tmaziɣt i d-iruḥen ur t-iqubel ara. Waki d Belɛid Mamuni, ad s-iniɣ i Belɛid, azul fell-ak. Azul fell-ak a Racid, azul akk imsefliden i d-yettwalin di yal tama n ddunit. A Belɛid, sawleɣ-ak-n, nniɣ-as ahat di l'Angleterre i telliḍ. Taggara tenniḍ-iyi-d aql-i kemneɣ daki di tmurt, acku tusiḍ ad tɛeddiḍ imuras, yeṭṭef-ik ubeɛɛuc-agi, teqqimeḍ din. Keččini n tama n Buɣni, aql-ik deg uxxam-ik tura, ttwaliɣ teqqimeḍ akka deffir neɣ ɣer zdat n yiwen n uzamul i nḥemmel aṭas, i ɣ-iǧǧan, i ɣ-nɣan s usḥissef, d Meɛṭub Lwennas, daɣen akken tersiḍ-d yiwen akkenni ubernus icawiyen, dɣa ma nessemlal abernus-agi icawiyen nekk d Meɛṭub Lwennas, d netta i d-yennan Ǧerǧer yessawel i Luris, ahat ad nawi akk ameslay ɣef annect-agi, uqbel annect-a ad s-iniɣ i Belɛid, ma ulac aɣilif ad d-tiniḍ, ad d-teḥkuḍ akka fell-ak ugar, d anwa-t Belɛid Mamuni. Azul fell-ak a Racid. Acu ak-iniɣ, Belɛid Mamuni d yiwen ilemẓi i yettɛacan dagi di Buɣni, après ruḥeɣ en Angleterre en 1991, ad ttidireɣ di temnaḍt n Legliz i ttiliɣ. Tura ṣubbeɣ-d en vacances ar dagi, ar tmurt, ar Buɣni. A Belɛid, keččini, qbel ad nuɣal acu akka txeddmeḍ akka di tmurt, ad ɣ-d-teḥkuḍ akka amek i teḍra tallit-agi n uvirus dinna, a wi yufan, ad ɣ-d-teḥkuḍ d acu akka i txeddmeḍ di l'Angleterre, amek akka i tḥemmleḍ, amek i k-tewwi akka leḥmala-agi n teqbaylit, n tmaziɣt s umata, i k-id-ijebden, anda yal, akka i d-nniɣ di tazwara, tezgiḍ tettɛawaneḍ yal yiwen iqeddcen ɣef teqbaylit, ɣef tmaziɣt s umata. Ansi i d-ikka wannect-agi a Belɛid? Nekk annect-agi a Racid, ikka-d si temɣart n yemma. Parce que asmi d-luleɣ, la première langue i sliɣ d taqbaylit. Mačči d taɛrabt, mačči d taṛumit, mačči d taglizit. La première langue i sliɣ d taqbaylit, alors kemmleɣ deg ubrid-nni n yemma. Yemma-k ɛzizet fell-ak aṭas, aṭas, acku nwala-k, tewwiḍ-tt ɣur-k, tajmilt-ik meqqret, dɣa ki ttwalin akka, wigad aɣ-d-yettwalin akka tura, ad d-nesɛedday kra n tegniwin seg-s, asmi tewwiḍ ɣer dinna, ahat tefreḥ mliḥ, a Belɛid. Tura atan tewweḍ leɛfu bab igenwan. D acu ad d-tiniḍ ɣef yemma-k? Wala, ttwaliɣ akka, akka ssneɣ-k, yemma-k d tin i tḥemmleḍ aṭas, aṭas, teǧǧa-d later deg-k. D awal lɛali, Racid. Nekk acu ak-iniɣ, nekkini ttaseɣ-d en vacances ar dagi ar Buɣni, ma d-aseɣ si Londres. Ttwaliɣ tamɣart n yemma, tikwal tettraǧu-yi ad waliɣ wagi, yiwet en 97 asmi d-usiɣ, yeɛreḍ-iyi-d Lwennas Meɛṭub ar Tewrirt, Musa Waɛmer. Alors, yemma i yi-d-tessawal, am lemma tkecmeḍ, am lemma tkecmeḍ, yenna-k Lwennas, yenna-k anwa, yenna-as d yemma, yenna-k sɛeddi-tt-id, yenna-k nekk ad s-iniɣ, atan dagi, Belɛid dagi, ay yili dagi ɣur-i, ad yens dagi ɣur-i, mbeɛd, yemma tuɣal tefreḥ, tuggad, parce qu'en 97 yewɛer ciṭṭaḥ lḥal, ma nṭureḥ ad waliɣ yiwen unaẓur ameqqran, i nettɛuzzu mliḥ, mliḥ, d tigejda n teqbaylit d Lwennas Meɛṭub, s lferḥ d ameqqran ad nesɛa ɣur-s dinna deg uxxam. Alors, mi d-uɣaleɣ ar dagi ar Buɣni, nsiɣ toujours dinna nnas, mi d-uɣaleɣ, tusa-yi-d tikti, parce que mara ad waliɣ waki, mara ttwaliɣ imeddukal waki d-yeɛreḍ waki. Alors, yemma ur tt-ttwaliɣ ara aṭas. Alors, mi uɣaleɣ ɣer Londres, xemmeɣ mliḥ, mliḥ, après ṣubbeɣ-d, iwaɣ-tt-id, nniɣ-as lḥakem awaɣ tura ɣer Londres, iwaɣ-tt-id ɣer Londres, xedmeɣ-as lekwaɣeḍ-is dinna di l'Angleterre, tettɛac akid-i di l'Angleterre. Am akken ixdem Yidir, yiwi-d tamɣart n yemma-s dinna ɣer Fransa. Nekkini xedmeɣ la même chose. Ça veut dire, ma tili yemma di l'Angleterre, am akken aql-iyi di Buɣni, aql-iyi en Kabylie. Safi yemma tout le temps attan dinna ɣur-i, teqqim dinna ɣur-i, ma d asmi tiweḍ leɛfu. Akka a Belɛid, a Belɛid, yemma-k tewweḍ s anga i k-naweḍ, attan si talwit, ad tgenfu di talwit. Teǧǧa-d argaz i k-yecban, tekcem-ak leḥmala n teqbaylit, tajmilt-is meqqret. Daɣen akken amerẓeg-ik keččini twalaḍ, tḥeḍreḍ u teqqimeḍ ɣer tama n Meɛṭub Lwennas. Akka kan, s tewzel, ɣur-k d anwa Meɛṭub, d acu-t? Meɛṭub, acu ak-d-iniɣ, Meɛṭub ɣur-i d adrar, c'est la Kabylie. D adrar. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Cin n wawal kan d adrar. Netta i d-iɣennan taɣect-nni, d idurar i d leɛmer-iw, netta s yiman-is d adrar. Tanemmirt, ulac tiririt yecban taki a Belɛid. A Belɛid, aseqsi i d-itteddun. Keččini, mačči ḥaca Iqbayliyen kan i tettarraḍ deg wul-ik, acku d yiwen i yesɛan tamuɣli meqqret aṭas, aṭas, tebɣiḍ ad tebnu Tmazɣa, tezgiḍ tettxalaḍeḍ ula d Imaziɣen nniḍen anda ma llan, dɣa teḥkiḍ-iyi-d belli abernus-agi yesɛa ciṭaḥ yiwen umezruy, a win yufan ad ɣ-t-id-teḥkuḍ. Abernus-agi, acu ak-iniɣ a Racid, alors sɛiɣ imeddukal-inu d icawiyen, yella Suhil, yella Massinissa, le chanteur. Alors, walan comme quoi acu qeddceɣ ɣef tmaziɣt, ɛerḍen-iyi-d ar dinna s icawiyen. Ruḥeɣ ar dinna ɣur-sen, rziɣ dinna ɣur-sen, parce que ayɣer ruḥeɣ ar dinna? Parce que daɣen icawiyen-agi, tikwal nekkni Leqbayel nettu-ten cwiya. Mi nekkini, iwa tikti-nni n Lwennas Meɛṭub. Acawi, neɣ ameṛṛuki, neɣ acelḥi, neɣ akk wigani Imaziɣen anga ma llan, ttḥemmileɣ ad rzuɣ ɣur-sen. Alors, iwa-ɣ-d, s-qqaren, la chanson-nni n Lwennas i d-ikecmen deg uqerruy-iw, adrar yessiwel i l'Aurès. Alors, ruḥeɣ rziɣ dinna ɣur-sen, umbeɛd mi ruḥeɣ dinna, mmuten, ferḥen aṭas, aṭas. Même temps ẓran acu xedmeɣ di Londres, ttawiɣ-d les chanteurs, ttorganiziɣ des chanteurs dinna. Alors, xedmen-iyi-d abernus-agi. Voilà. Tanemmirt. Ah oui, igerrez mliḥ. Igerrez mliḥ, tajmilt, nettak-as azul aṭas, aṭas i unaẓur ameqqran acawi Massinissa, akked daɣen nettak azul d aḥmayan i win ileḥḥun yid-s d tama-ines, ma d asefrak-is neɣ manager-ines, d yiwen iḥemmel mliḥ taqbaylit, yettmeslay mliḥ taqbaylit, wagi d Suhil Badreddin. Nettak-asen azul. Aseqsi d-itteddun, a Belɛid, a wi yufan ad ɣ-d-teḥkuḍ d anwa-ten akk udmawen akka i yettwassnen i d-tɛerḍeḍ ɣur-k ar l'Angleterre, acku mačči d yiwen. A wi yufan ad ten-nẓer d anwa-ten. Ad d-zwireɣ deg yiwen, fell-as yeɛfu Rebbi, un grand monsieur, Izri Brahim. Meqbel ad yaweḍ leɛfu Rebbi, ttemsawaleɣ akid-s. Ẓriɣ d lɛebd yettdifundin aṭas tulawin-nneɣ n Leqbayel. Tilawin le monde entier. Brahim iḥemmel ad idifandi tilawin du monde entier. Alors, nekk akked Brahim nettemsawal, voilà, à l'époque, dinna di l'Angleterre, nesɛa une association. C'est moi qui a créé l'association avec imeddukal-iw dinna di Londres. Alors, Brahim nettemsawal, imir-nni yuḍen. Alors, nniɣ-as a Brahim, bɣiɣ ad s-xedmeɣ le plaisir, acu tḥemmel, mazal ma urɛad iɣenna di Londres, avec lehlak i yesɛa, le courage, nniɣ-as a Brahim, rwaḥ, ɛerḍeɣ-t-id avec les grands musiciens, accompagné-t-id, il y a Arezqi Baroudi, il y a Fetḥellah, le guitariste, il y a Rabeḥ Xalfa, tous les grands musiciens ddan-d akk akid-s, bac kan ad s-fken afud ɣef lehlak i yesɛa. Nekk mi d-yusa ar dinna, yefreḥ aṭas, aṭas, nniɣ-as, Brahim, axxam d axxam-ik, ṛṛay d ṛṛay-ik, xedmeɣ-as un gala, mazal le gala-nni sɛiɣ-t dinna ɣur-i. Après, Brahim, fell-as ad s-yeɛfu Rebbi, u leɛfu Rebbi. Après, iwwiɣ-d Takfarinas. Mi d-iwwiɣ Takfarinas, organisiɣ-t dinna, c'est en 2004. Après, kemmleɣ iwwiɣ-d Nura At Brahim. Après, kemmleɣ-d winat, Yidir akked Ɛli Ɛemran. Le dernier gala, xedmeɣ-t en 2015 avec Muḥend Saɛdi. On a organisé ensemble, Yidir et Ɛli Ɛemran. Nekkini, c'est un honneur ad organiser winna isem-is, Yidir, parce que c'est l'ambassadeur de la culture berbère. Wigad i ɣ-d-yettwalin, ad fehmen tura i wacu TQ5 tebɣa ad d-tenced Belɛid Mamuni, twalam, kaki yettak si lweqt-is, seg wakud-is, si tezmert-is, si idrimen-is, i wakken ad issefreḥ inaẓuren i ɣ-d-issefrḥen, amezwaru deg-sen, akka i t-id-yuder, Brahim Izri, i ɣ-yeǧǧan mazal-it mecṭuḥ, ur meqqer ara di leɛmer, yeǧǧa-d later n leḥzen deg-neɣ, deg wulawen-nneɣ meqqren, ikfa-tt s Yidir, Yidir d anaẓur, akka i t-id-yenna Belɛid, d win i ɣ-issufɣen, yerra-yaneɣ nettwassen deg umaḍal s uẓawan-is, d tezlatin icebḥen. Daɣen, gar-asen llan aṭas inaẓuren i nḥemmel daɣen, Ali Ɛemran, Takfarinas, Nurat Brahim, d wiyaḍ, mačči aṭas i d-yellan, wakini ara tikkelt nniḍen, a gma Belɛid, tajmilt-ik meqqret. Tura, ma ulac aɣilif, a Belɛid, ad ɣ-d-tiniḍ, deg ukman-agi n waṭṭan-agi, amek i tettidireḍ akka di tmurt? Iwɛer-ak cwiya neɣ ala? Maca akken a Racid, iwɛer akk ɣef medden irkel. Nekkini usiɣ-d, ẓriɣ, ula ad uɣaleɣ ɣer Londres, ulac les avions, ulac British Airways ḥebsen, Air Algérie ḥebsen, tous les avions, bloquin irkel. Nekkni dagi di Buɣni, ẓriɣ amek, le couvre-feu si 7 ṣṣbeḥ ɣef 3 ilaq ad tkecmeḍ ɣer s axxam. D acu, nekkini, tikwal akka, sɛiɣ imeddukal-iw, ttqeṣṣireɣ akked-sen, aql-aneɣ deg uxxam, ur netteffeɣ ara. Dagi daɣen, llan wigan i yettrespektin, llan wigan ur ttrespektin ara. Nekk ad ttwaliɣ, ad d-awin awren ar dagi, lɣaci ad ttmenṭaḍen akk gar-asen, ur ẓrin ara, ǧeɛlen kan d ttqeṣṣir. Llan dagi daɣen, tikwal dagi di Buɣni ttwaliɣ les jeunes ad qqimen, wa d tama n wa, ad ṭṭfen lqahwa, wa yettmuddi wa, ad isew ciṭaḥ sagi, ciṭaḥ sagi. Tikwal heddreɣ akked-sen, nini ǧeɛlen nettqeṣṣir. Netta d lḥaǧa iweɛren, abeɛɛuc-agi d abeɛɛuc ur neẓri ara. Ccɣel ad tettnaɣeḍ akked lḥaǧa ur tettwaliḍ ara. Tanemmirt a Belɛid, kečč i ɣ-d-tefkiḍ taḥawact akkaki, ad tmata kan Belɛid, n tama-nni n Buɣni a Belɛid, neɣ acu tama si Buɣni, Buɣni swaswa? Nekkini aql-iyi di le centre n Buɣni. Zedɣeɣ di Buɣni, le quartier-inu, atan ssnen-t akk dagi ṣṣḥab Buɣni, qqaren-as le quartier Lqahwa n Ccix. Parce que amɣar n baba yesɛa lqahwa dagi, le premier café qui existe dagi di Buɣni, d amɣar n baba i tt-yeṭṭfen. Même Meɛṭub Lwennas, ma d-yas ar Buɣni, yettas-d itess latay ar baba, parce que baba un spécialiste latay, les intellectuels, akk ar baba i ttasen. Am akka imesǧernanen, ma bɣan ad d-asen ad swen latay, ttruḥun-d ar baba. Baba qqaren-as Aɛrab aqehwaǧi, ssnen-t akk dagi. Même yella yiwen, ad d-iniɣ, ad fell-as yeɛfu Rebbi, dagi ɣur-neɣ deg Buɣni, ad s-iniɣ, ya Rebbi, yeǧǧa-asen-d lbaraka i la famille-ines, c'est monsieur, un grand monsieur Deḥmani. Ah, Muḥend Deḥmani, ussan-agi kan i ɣ-yeǧǧa, d argaz ameqqran i d-yeǧǧan aṭas, aṭas, ladɣa yella gar wigad i d-isbedden ayen imu neqqar, donc, le CMA s teqbaylit, isem-is Agraw Amaziɣ Amaḍlan, neɣ le Congrès Mondial Amazigh, newwi-d fell-as arubuṭaj TQ5. Kemmel awal-ik fell-as, a Belɛid, dɣa d tagnit, iwakken ad ɣ-d-hedreḍ akka fell-as. Ur cfiɣ ara mliḥ, mais Arezqi-nsen, Arezqi Deḥmani, c'est un ami, la Rachid-nsen, yeɛni, c'est ma génération, c'est mon ami hna di Fransa, Arezqi nettemsawal mi lliɣ di Londres. Justement, siwleɣ-as, nniɣ-as, ya Rebbi, ǧǧiɣ-d lbaraka ɣef gma-s, parce que, yeɛni, gma-s-agi yettas-d s amɣar baba, neɣ baba lqahwa-is, ccɣel ma d-tiniḍ la maison de la culture, les intellectuels ɣur-s i ttasen ad swen latay, parce que ttafen iman-is, baba d lɛebd yettnecraḥen, d lɛebd iḥemmlen akk les artistes, iḥemmel akk lɛibad dagi di Buɣni. Nekkini, ad sen-iniɣ i la famille Deḥmani, ya Rebbi, yeǧǧa-awen-d lbaraka, parce que nettɛuzzu-t mliḥ, mliḥ. Daɣen ad d-adreɣ yiwen, ad d-adreɣ yiwen, ra balak ad yili a Racid, Monsieur Arezqi Ben Ceɛban. Arezqi Ben Ceɛban, d lɛebd, yeɛni, yettas-d ɣur-i ma d-yas en vacances, semlaleɣ-ten-id dagi ɣur-i deg uxxam, semlaleɣ-ten-id, iwhem, semlaleɣ-d Ɛli Ɛemran, Saɛid Cemmax, docteur Saɛid Cemmax, i Arezqi Ben Ceɛban. Semlaleɣ-ten-id, Arezqi yefreḥ aṭas, aṭas. Arezqi ixeddem l'Académie Berbère, d lɛebd yekkaten ɣef tmaziɣt mliḥ. Twalam tura, akka i qqaren, Belɛid yeffeɣ-d baba-s. Baba-s iḥemmel inaẓuren, iḥemmel icennayen, iḥemmel yakk wigad ixeddmen, iqeddcen ɣef tsekla, ɣef tussna, ɣef uẓawan n Leqbayel. Belɛid ihi, wehmeɣ ansi s-d-ikka wanect-agi, ikka-yas-d si baba-s. A Belɛid, tura tenniḍ-iyi-d seg temzikent, tebɣiḍ ahat ad ɣ-d-tsekneḍ, xaṭer keččini, ula d axxam-ik d taqbaylit i yellan deg-s, tenniḍ-iyi-d a wi yufan, ma tebɣiḍ ad ɣ-d-tsekneḍ akka, acu ad ɣ-t-id-tsekneḍ, acu yellan, acu i txedmeḍ deg uxxam-ik? Xaṭer icuba s asalay neɣ lmusée, a wi yufan ad txedmeḍ akka ciṭṭaḥ n tḥawact. Wagi, Racid, d aṭablu, sɛiɣ sin seg-sen, d yiwen umeddakel-iw i ten-id-ixedmen cadeau. Wagi d axxam n Leqbayel zik. Akked wagi. Akked wigi-agi. Wagi, a gma-tneɣ Racid, wagi tettwaliḍ akka dagi, neɣ wagi d ccix likul-inu. Wagi war ḥefḍeɣ taqbaylit. Bon, le poster-agi d weltma-s i t-id-imudden, Malika. Parce que c'était prévu nekkini ad xedmeɣ une grande stèle dagi di Buɣni, de 2 mètres, après kkren-d kra n warrac, bɣan ad sxeṣren taswiɛt. Après amek i xedmeɣ, nniɣ-as sxeṣren ayen ad xedmeɣ d poster-agi, xedmeɣ d la stèle-agi, ccɣel la stèle-agi xedmeɣ-tt ɣur-i deg uxxam. D tamɣart n yemma. Atan si talwit. Tagi i d-imudden ar ddunit. Alors, as-iniɣ ass-nni d rreḥma. J'ai gardé akk les souvenirs n yemma dagi. Tura ad ken-awiɣ ar dagi, à la terrasse, berbère. Wagi d ikuban, wagi d taḍeggalt-iw i ten-id-ixedmen. D aṭablu-nni sɛiɣ deg ṣṣalun, iwa-d yiwen uqcic n dagi n Buɣni, d ameẓyan, iwa-t-id fkiɣ-as une chance, ad tt-id-ixdem aṭablu-agi. Isem-is Muḥ Budisa. Voilà, aṭablu-agi netta i t-ixedmen. Fkiɣ-as la chance, tura atan yuɣal yettwassen, ssawalen-as-d lɣaci ɣef uṭablu-agi i yexdem akka. Wagi, akka magi tura d weltma i t-id-ixedmen comme cadeau. Voilà. Abzim, dagi di la terrasse. Wagi. Ata acu xedmeɣ dagi di la terrasse. Akk inaẓuren, Ɛli Ɛemran, Aklidi, ma d-rzun ar tmurt, ttɛaraḍeɣ-ten-id dagi, dagi ttɣima. Dagi xedmeɣ une fontaine, voilà. Wagi, une fontaine xedmeɣ-tt dagi. Ad d-smektayeɣ asif-agi-nneɣ n Buɣni asmi zeddig. Ata. Wagi iwiɣ-t-id si la Tunisie, si Djerba. Wagi d aqeccuc, vernis, xedmeɣ-as l'huile de lin, xedmeɣ-as le vernis, acu d-iwwi, voilà. Tanemmirt, tanemmirt a Belɛid, kečč i yerran axxam-ik, akka i t-id-nniɣ di tazwara, d asalay i teqbaylit, i tmaziɣt, tewwiḍ-aɣ-d yakk ayen yes ad yefreḥ uqbayli, umaziɣ, ula si Tunes tewwiḍ-d tiɣawsiwin. Acu ak-iniɣ a Belɛid, tajmilt-ik meqqret aṭas, aṭas. Newweḍ-d kan tura ɣer taggara n tedwilt i d-ismalen yid-k, ad ilint tiyaḍ ɣer zdat, ladɣa di tmurt n Legliz. Tura ad k-ǧǧeɣ ad d-tiniḍ awal-ik n taggara. Awal n taggara, Racid, ttuɣ yiwet n lḥaǧa ur tt-id-nniɣ ara, yiwen uzamul ameqqran, Ferḥat Imaziɣen Imula, asmi xedmen l'équipe nationale de football, Ferḥat ɣur-i i yella. Eh ben, l'équipe nationale-nni, nekk i ten-iɛawnen, iwa-asen-d les stades anga entraînin, Ferḥat d asalas, ad netbeɛ acu ad d-iqqar. Parce que Ferḥat tura yeggran-aneɣ-d yiwen am netta, nḥemmel-it mliḥ, mliḥ, ad s-d-yefk Rebbi teɣzi leɛmer. En même temps, acu ak-iniɣ a Racid, ak-iniɣ, télévision-agi-nwen TQ5, tusam-d ɣur-i à Londres, ɛawneɣ-ken dinna, tusiḍ-d keččini, neffeɣ, nḥewwes, sya par tous les moyens, lɛibad ad ken-ɛawnen. Nekkini bɣiɣ akk Leqbayel, bɣiɣ akk Leqbayel, ad ken-ɛawnen di tilivizyu-agi-nwen wa txeddmem. Parce que d ayen ilhan. Ilaq ara, ma la kra n tidmi, tilivizyu n teqbaylit, d ayen ilhan i nekkni. Parce que ayen txeddmeḍ a Racid keččini, mi asmi d-tusiḍ ɣer Londres, même tawacult-inek teǧǧiḍ-tt ɣef tmaziɣt, lliɣ dinna, d ayen ḥeḍreɣ, acu ad d-iniɣ, s-iniɣ tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i Jeǧǧiga, i madam-inek, parce que tessupporti-k mliḥ mliḥ, c'est un couple i ḥemmleɣ gar-awen. Am nekkini akked madam-inu di Londres, c'est la même chose, xas ad ffɣeɣ ad wteɣ ɣef tmaziɣt, tettafraḥ. Parce que ak-d-iniɣ a Racid, ayen txeddmeḍ d ayen yelhan, ad s-iniɣ tanemmirt, tanemmirt i tmeṭṭut-ik, parce que tilawin-nneɣ Leqbayel supportint irgazen-nsent. Tanemmirt, tanemmirt a Belɛid ɣef wawalen-agi. Akka kan i d-nusa ɣer taggara n tedwilt-agi i d-isemlalen yid-k. Mačči d tamezwarut, ad ilint aṭas tiyaḍ ɣer zdat, ladɣa tin ay d-yilin di l'Angleterre, anda ad d-nawi amek i tettidireḍ keččini d tmeṭṭut-ik dinna. Ma d kenwi d-iqqimen yid-neɣ, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit, ar wuṭṭun n tesgilt sya u sya i d-iteddun.